Dunia ya zaman sekarang makin keras aja dah ah. Lah habis nonton berita, begal andainya ditembak agak mati. Bujuk dah. Lah zaman gua mah dulu pitung doang yang ditembak agak mati. Orang nyari duit sampai begitu-gitu amat ya. Kagak inget dosa apa kali dia ya? Astagfirullahaladzim. Si Nasir mana sih ya? Tembat ngopi ini. Kagak ada yang bisa disuruh lagi. Ya kan gue juga ini yang ke warung. Ah, gila, ke warung dah. Si Nasir susah banget carinya. Oh, si Nasir apa ya? Mana sih dia? Baba noh. Minta duit ah. Lu dari mana, Sir? Baba cariin di rumah. Habis main, Mbak. Main di mana lu? Baba cariin di rumah kagak ada. Main di bedeng tadi, Mbak. Main mulu. Beli baba kopi nih. Yaudah, Ya. sekalian Nasir jajan ya. Gitu ya dulu. Kopi hitam. 2 aja. Baba tunggu di rumah ya. Ya udah, Mbak. Nanti Nasir anterin ke rumah ya. Ah, bocah jajan mulu. Gila bocah. Perjalanan ini. Dompet siapa tuh? Ya orang nih. Gue liat dulu, lumayan. Banyak lagi duitnya. Jadi orang kaya dadakan gue. Aduh. Iya. Itu kan punya babanya Nasir ya. Gua ya ilah aja dah. Ya ilah. Bulan puasa nyari duit susah banget. Mana musim corona begini. Mau buka puasa kudu ke pinggir jalan dulu. Nunggu yang bagiin takjil. Ya ilah, susah amat ya hidup lagi begini. Ada yang lempar gua ini. Siapa ya? Woi! Ya ilah. Udah tua main kaget-kagetan lu. Dari mana? Dari rumah gua. Lu ngapa sih ngedumel aja gua liatin? Ini zamannya lagi susah banget. Susah ngapa sih, Gil? Lagi musibah corona. Iya ya, Gil. Emang serba susah zaman sekarang ini. Mana duit lagi langka juga. Gua juga lagi pengangguran. Iya nih, gua juga bingung buka puasa pakai apaan. Paling juga air anget doang. Air anget? Adanya itu doang. Gua mau buka pakai gorengan dong, Gil. Lu beli? Kagak, mau ngutin res-resannya doang. Sama-sama susah. Duh, dompet gua kemana ya? Perasaan tadi gua taruh kantong dah kayaknya dah. Ya lo kan jatuh ya. Ah, cari dulu dah kapan dah. Aduh, jatuh di mana lagi? Perasaan tadi gua nggak kemana-mana, cuman sini-sini doang dah. Ah, ke depan kali ya. Ah, ke depan dah. Lah, bocah noh. Muka-muka kerek kelihatan. Hah. Malih noh. Lah, iya. Ah. Muka lu ngapa? Kusut-kusut banget udah kayak benang layangan belum digulung. Ini lih, mana musim corona begini, bulan puasa juga, kita nggak kerja, pengeluaran makin banyak. Hah, gua aja masih bingung nih buat buka antara sama sahur, makannya apa. Aduh, kasihan. Lalu ngapa gitu? Sama lih, bukannya aja pakai air hangat doang. Ya Allah. Sekarang gini, gua nggak demen nih ngeliat muka temen-temen gua pada kusut begini. Lu ke warung, lu ambil suka-suka lu dah, lu belanja sono. Serius lih? Ya buat lu buka, buat lu sahur. Tapi bilang di sono, bos Malih yang bayar. Bos Malih. Bos Malih. Nah, tadi lu sebelum lu pergi, ini kaki gua ketekuk. Tolongin. Nah, emang kudu begitu kan kalau begini kayak bos gua. Udah sono jalan cepetan. Udah, Lih. Udah cepetan bilang gua yang bayar. Ayo. Wah, si Malih tumben banget baik sama kita ya. Iya, ada apa ya? Wah, gua nggak tahu dah. Nah gitu dong, gue seneng nih ngeliat muka temen gue pada cengar. Belanjaan lu mana, Gil? Ini satu plastik sama Jio. Oh, belanja apaan aja lu itu? Banyak, Li. Tapi lu bilang kan sono, bos Male yang bayar? Bilang, apa? Bilang. Tenang, bos. Nah. Dah, bocah noh. Ah, gue ikut nimbrung dah, siapa tau otak gue kebuka. Banyak Nasir noh. Iya tuh. Tumben amat, Mbak. Wes, pada nongkrong nih. Yo, sini. Oh, minggir. Aduh. Tumben amat. Iya, biasa di jalan-jalan. Bocah lagi cumring amat ini. Ini belanjaan siapa banyak bener? Bos Malih tuh. Punya duit lah. Ya, habis usaha dasi. Waduh. Enggak? Keren. Lah gua lah Li belanjain ini. Tenang aja, Bang, ntar tinggal ke warung. Bilang tapi bos Malih yang Bener bayar. loh. Ini buktinya apa ini? Bener emang? Bener, Bang. Waduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apaan sih nyusul-nyusul baba ini? Udah mah nyusul baik, baba lagi pada nongkrong. Ngapain lo? Enggak, minta duit doang. Duit mulu. Duit apaan? Udah, jangan marah-marah. Nih nih, gua kasih. Iya. Mau beli layangan kan lu? Iya. Ya. Nih, sekalian beli gelasan. Udah, sono main sono, biarin baba lu ngobrol di mari. Kayak gua kenal itu dompet. Ini dompet gua. Dompet saya itu, Bang. Gua dompet gua. Nih, lu mah kagak punya kartu beginian tuh. Paling banter gua dompet lu kartu remi lu mah. Ya kagak muat, kegedean remi mah, Bang. Kagak dompet saya, coba cek KTP-nya. Nih, tuh, KTP gua, foto gua kan. Ganteng Iya. kan gua. Iya, Bang. Gua gede lu. Gua pulang gua ya. Ya, ayo, Pak. Parah lu. Emang itu sebenarnya dompet siapa sih, Li? Kok bisa ada KTP-nya babanya Nasir? Itu dompet gue boleh nemu tadi di jalanan. Ah, lu, Li. Terus itu siapa yang bayar ya belanjaan lu? Ya tahu. Ya lu lah. Kabur. Ya halo, pikiran lagi dah gua. Habis main, Kurang Nasir kemajuan nih. Ya udah, Mbak, nanti Nasir anterin ke rumah. Ulang. Kampret. Banyak lagi duitnya. Jadi kayak babah. 2, 3, yes. Iya tadi kagak gua cek-cek lagi. Terus itu siapa yang bayar? Kampret. Maksudnya gua kantor. Ah. Aduh. Aduh, ulang. Kampret. Gua ya ilah aja deh ya. Ya ilah. Mana musim corona begini. Aduh. Ya ilah. Kampret. Sip. Bulan puasa begini. Nah, bulan puasa 2, 3, sip. Mana bulan puasa nyari duit. Sip. Mau bulan puasa. Kampret. 2, 3. Mau buka. 2, 3. Sip. Mau buka puasa mana tunggu. Kampret. 1, 2, 3. Mau buka puasa harus ke pinggir jalan dulu, nungguin yang buka. 3. Sip. Mau buka puasa harus ke pinggir jalan dulu, nungguin yang ngasih takjil. Kampret. 2, 3, action. Mau buka puasa. Sip. Mau buka puasa, kudu ke pinggir jalan dulu. Kampret. 1, 2, 3. Sama, Gil. Gue juga paling buka pakai res-resan gorengan doang. 1, 2, 3, sip. Ya sama, Gil. Gue mah juga paling buka pakai. Kampret. 1, 2, 3, yes. Ini leh, musim corona begini, duit kagak keren. 1, 2, 3, yes. Nah lu ngapa, Gil? Ya sama, bukanya pakai. Nah sekarang gini dah. Wah, gak demen banget nih ngeliat muka temen-temen gue udah kayak aduh, kusut pisan. Salah gue itu. tuh. Kampret. 2, 3, yes. Aduh. Nah, gitu dong, gua seneng muka temen gua pada seneng nih. Babanya Mali no tumben. Babanya Mali. Kampret.